Wel, gawn ni droi at Salm 92 ar gyfer ein galwad i addoli y bore yma. Da yw moliannu'r arglwydd a chanu mawl i thenw di y goruchaf, a chyhoeddi dy gariad yn y bore a thyddlondeb nos, gyda'r decdant a'r nabl a chyda chordiau'r delyn. Oherwydd yr wyt ti yw arglwydd wedi fy llawelychu a thwaith, yr wydd yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo. Mor fawr yw dy weithredoedd o arglwydd a dofn iawn dy feddyliau. Wel, gawn ni hefyd foliannu'r arglwydd nawr te, gyda'r emyn cyntaf bore yma, ti y diwio'r gogoniant. Wel, mae'n darlleniad nesaf ni y bore yma o Efengyl Luc a phenod 15, a newn ni ddarllen at adnod 10. Luc pennod 15 a darllen at adnod 10. Yr oedd yr holl gasgwyr trethu a'r pechaduriaid yn nesau ato i wrando arno. Ond yr oedd y Pharisëaid a'r ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith i gilydd, gan ddweud y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. A dywedodd ef y ddameg hon wrthynt, bwriwch fod gan un ohonoch chi 100 o ddefaid, a digwydd iddo golli un ohonynt, onid yw'n gadael y 99 yn yr anialdir ac yn mynd ar ôl y ddafad golledig nes dod o hyd iddi. Wedi dod o hyd iddi, y mae'n ei gosod ar ei sgwyddau yn llawen, yn mynd adref ac yn gwachodd ei gyfeillion a'i gymdogion ynghyd gan dweud wrthynt, llawen hewch gyda mi,
oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'm dafad golledig. Rwy'n dweud wrthych yr un modd bydd mwy o lawenydd yn y nef am un pechadur sy'n edifarhau ac am 99 o rai cyfiawn nad oes arnynt angen edifeirwch. Neu, bwriwch fod gan wraig 10 darn arian, a digwydd iddi golli 1 darn. Oni dwi'n cynnig cannwyll ac yn ysgubo'r tŷ ac yn chwilio'n ddyfal nes dod o hyd iddo. Ac wedi dod o hyd iddo, y mae'n gwachodd ei chyfeillesau a'i chymdogion ynghyd gan ddweud, llawenhewch gyda mi, oherwydd yr wyf wedi cael hyd i'r darn arian a gollais. Yr un modd rwy'n dweud wrthych, y mae llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n edifarhau. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Reit, wel, i ni'n mynd i gael fideo bach nawr i gael gwylio. Ac yn y fideo, os ych chi'n gallu talu sylw na, y munud, yn y fideo mae yna fenyw sydd wedi colli rhywbeth. Right? Yn y fideo, a wi eisiau gwybod beth mae wedi colli, beth mae'n gwneud, a beth sy'n digwydd, sut mae'n teimlo ar y dechrau, a sut mae'n teimlo ar y diwedd. Llwch chi... Okay? So, dyma ni. Diolch yn fawr, Geraint. The parable of the lost coin. Leaders from the temple asked Jesus why he was being friendly to people who didn't follow God's rules. Jesus told this parable. A lady had 10 silver coins that were very precious to her. One day, she saw that one of her coins was lost. She looked everywhere for her precious coin. She searched the house, then she got a broom and swept her whole house, but she didn't find that precious silver coin. She lit a lamp and searched for her precious coin in every dark corner until, at last, she found it. She called her friends and neighbors together and said, "Rejoice with me, I have found my lost coin." Everyone was happy and they all celebrated together. Jesus explained, "In the same way, I tell you, when a person is lost and far from God, there is rejoicing in heaven when they find their way back to God." Right, nawr te. Beth mae'r ddynes, y fenyw, wedi colli? Ie? Beads, wel ie, ar ei phen oedd e, ond beth o'n nhw oedd darn arian. Oedd nhw'n fel yna weithiau oedd pobl yn cadw arian fel beads fel yna, darn o arian. O beth mae'n neud wedyn ni te? Be nath hi? Chwilio, ie. Mae'n chwilio. Ti'n cofio beth oedd hi wedi wneud i chwilio amdano fe? Beth? Beth oedd hi'n chwilio? Siwt oedd hi'n chwilio? Beth oedd hi'n iwso i brwsio? Oedd hi'n brwsio'r llawr? Ie. A beth arall oedd gyda hi? I chwilio. Oedd hi wedi goleio rhywbeth? Oedd hi wedi iwsio lamp? Ie, oedd hi wedi iwsio lamp, nag oedd hi? I chwilio a chwilio a chwilio. Oedd hi'n hapus. Chi'n meddwl bod hi'n hapus bod hi wedi colli fe? Na, oedd hi'n drist. Ond siwt oedd hi'n teimlo ar ôl ffindo fe?
A oedd hi'n hapus iawn ar y diwedd, ac oedd hi wedi galw ei ffrindiau. Dwi'n bos oedd hi wedi cael parti dyna. Oedd hi wedi galw ei ffrindiau, achos bod hi mor hapus bod hi wedi ffindo'r darn o arian oedd ar goll. A beth mae Iesu sy'n gweud y stori, a mae e'n gweud bod Duw yn chwilio amdano ni. A pan ni'n dod at Iesu, a mae e'n cael gafel arno ni, bod e'n hapus iawn. Bod nhw'n hapus iawn yn y nef, ac i ni'n hapus, wrth gwrs, pan ni'n dod i nabod Iesu. Diolch yn fawr iawn am wrando ac ateb ar ôl y fideo. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni weddio gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael dod gyda fron y bore yma eto yn enw ac yn haeddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist. A diolch bod ni'n cael croeso o arglwydd ger dy fron di. Bod ni'n cael dod yn rhydd, bod ni'n cael dod yn hyderus at orsedd y nef yn enw yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni'n dod i daddoli di, ni'n dod i blygu, ni'n dod i gydnabod mae ti sydd Dduw, dim ond ti, ein crewr mawr ni, ein cynhaliwr ni, sydd yn ein cadw ni bob dydd, a ti yw ein gwaredwr ni sydd yn ein hachub ni hefyd. Ac ni'n dod i ddiolch i ti am hyn, ni'n dod i dy ganmol di, a dy glodfori di o arglwydd y bore yma. I ni'n diolch o arglwydd bod ti'n ein cynnal ni bob dydd, i ni'n diolch heddi am fwyd a dillad, a'n cartre, popeth sydd gyda ni arglwydd. Diolch bod ni'n cael dod i'r cwrdd yn rhydd hefyd, ac i ni'n diolch yn fawr am y manteision yma sydd gyda ni yn ein bywyd, oherwydd bod ti'n garedig iawn ac yn raslon tuag ato ni. Ac i ni eisiau diolch, ac i ni'n cofio y bore yma o arglwydd am rai sydd yng nghanol rhyfel falle, a terfysg a bywyd anodd iawn. Ni'n cyflwyno nhw i ti, rhai ohonyn nhw'n perthyn i ni achos bod nhw'n credu yn Iesu Grist. Ni'n gofyn i ti ofalu amdanyn nhw, a'i bendithio nhw arglwydd, ac eraill falle sydd ddim yn nabod Iesu Grist. Ni'n gweddio drostyn nhw, pinne bod nhw yn yr Ukraine, neu Rwsia, neu yn y dwyrain canol, yn Israel, neu yn perthyn i'r Palestiniaid, i ni'n gweddio byddan nhw'n dod at Iesu Grist, ac y byddan nhw'n dod i gredu, y byddi di'n cael gafel arnyn nhw arglwydd, wrth iddyn nhw ddod i gredu yn yr arglwydd Iesu, a bod nhw'n dod yn saff, a bod nhw'n dod i mewn i dy deyrnas di. Ac i ni'n gweddio dros y dydd heddi yn ein plith ni, byddi di'n ein bendithio ni arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti nerthu ni yn y gwaith sydd gyda ni nawr, o geisio, o chwilio am rai sydd ar goll a dod yn nhw at Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio dros yr oedfaon heddi ar ysgol Sul, cyn ni'n gofyn i ti fendithio y gwaith. Yn ystod yr wythnos i gyd o arglwydd, ni'n gofyn yr un peth, pinne bod ni'n meddwl am y bore coffi neu mynd i'r ysgolion, beth bynnag yw ni'n gofyn dy fendith arglwydd ar y gwaith, y pili pala, o arglwydd, y cyfarfod dydd Sadwrn, bendithio'r gwaith o arglwydd, gweddio byddwn ni'n tyfu mewn ffydd, ac yn y gobaith sydd gyda ni yn yr Efengyl, ac yn ein cariad at y ti ac at ein gilydd, ac i ni'n dymuno arglwydd bod eraill yn dod at Iesu Grist. Yn ein dydd ni nawr o arglwydd. Rhai ar hyn o bryd sydd fel y darn arian sydd ar goll, a ddim yn cael i gwario a'i defnyddio gogoniant i Dduw. Ac o arglwydd felly, ni'n gofyn i ti fendithio'r gwaith, ac i ni'n gweddio deled dy deyrnas. Arglwydd i ni yn dod i dyfoliannu di nawr y bore yma. I ni wedi cael ein hannog yn y salm, da yw moliannu yr arglwydd a chanu mawl yw enw. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i dyfoliannu di ac i daddoli di heddi. Achos o arglwydd, i ni'n gallu sôn yn y bore am dy gariad ac yn y nos am dy wirionedd. Wyt ti'n Dduw sydd yn dangos caredigrwydd cariadus tuag ato ni yn Iesu Grist. Wyt ti'n llawn gras a thrigaredd o arglwydd tuag at y bobl,
Ac i ni'n diolch am hyn. Ac i ni'n gofyn i ti'n llanw ni athgariad y bore yma. I ni gael cofio, i ni gael sylweddoli eto faint wyt ti yn ein caru ni yn yr arglwydd Iesu. Beth yw ei fod yn saff yn dy law di arglwydd, i fod yn ddiogel ac i gael ein defnyddio yn dy wasanaeth di. Diolch arglwydd am dy wirionedd yn y gair, bod ti'n dweud y gwir wrthon ni. Diolch am dy ffyddlondeb i ni o fore tan nos, o ddydd i ddydd, wyt ti'n ffyddlon. I ni'n tueddu bod yn anffyddlon, ond wyt ti'n ffyddlon o arglwydd. Ti'n ffyddlon i gadw pob addewid, wyt ti'n rhoi i ni, i ni'n diolch. Ti di addo bod gyda ni, bob amser. Na fyddi di byth yn ein gadael ni ac yn cefnu arno ni. Ti di dweud na all neb ein cymryd ni o thlaw di o arglwydd. Ac i ti di addo bod gyda ni trwy ddŵr a trwy dan yn ein profiadau ni mewn bywyd. I ni'n diolch am yr addewidion yma sydd gyda ti ar ein cyfer ni, wrth i ni bwyso arna ti, wrth i ni droi ata ti, wrth i ni ymddiried a trysto yno ti o arglwydd. Ac i ni'n diolch yn arbennig o arglwydd, bod ti wedi dangos dy gariad tuag ato ni ar groes Iesu Grist, bod wedi dod i'r byd, bod wedi marw drosto ni, bod wedi cymryd ein lle ni, cymryd ein bai ni, a'n pechod ni arno fe ei hun. I ni gael maddeuant, i ni gael bod yn rhydd, i ni gael dod yn blant i Dduw. I ni'n diolch arglwydd. Mor fawr yw dy gariad a dy ras. Mor hyfryd yw ei gael bod yn blant i ti arglwydd, yn blant y cyfamod, bod ti yn Dduw i ni a ni yn bobl i ti. Ac i ni'n diolch bod hynny'n golygu bod ti'n addo rhoi nerth i ni arglwydd, a gras i ni, bob dydd. Gofyn am ras nawr i daddoli di'n iawn o arglwydd, mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ni'n gofyn am ras o arglwydd i wrando ar y gair ac i gymwyso'r gair i'n bywyd ni. I ni'n gofyn am ras i fyw yn ôl y gair ar ôl ni fynd o yma o arglwydd. Ac i ni'n gweddio'n arbennig fel eglwys, fel rhan o gorff Iesu Grist nawr, y byddwn ni yn neud y gwaith caled yma, dal ymlaen o chwilio am y colledig. Ni'n gofyn i ti nerthu ni arglwydd yn y gwaith. I ni'n gwybod bod y gwaith yn galed, i ni'n gweld hynny mewn darlun bach syml iawn yn y ddameg. Y gwaith o frwsio'r llawr, y gwaith o leio'r lamp, o fynd i bob twll a chornel, i'r tywyllwch, i'r llwch falle, helpa ni arglwydd i wneud y gwaith yma, fel bod ni'n cysylltu gyda phobl, a bod pobl yn dod o arglwydd at Iesu Grist yn ein dyddiau ni. I ni'n gofyn i ti'n cynnal ni gyda'n gilydd yn y gwaith mawr yma sydd gyda ni. Ac i ni'n gweddio bydd pobl eto'n dod arglwydd i gredu yno ti, yn ein dydd ni, bydd ni'n tynnu pobl, bydd ni'n cael gafel ar bobl fel petai, ac y byddan nhw'n ddiogel ac ar gael i ti wedyn. Ac arglwydd i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i fod yn fodlon i gael ein gwario nawr gen i ti. Hynny yw bod ni'n byw i dy glodi, bod ni'n byw i dy wasanaethu di, bod ni ar gael i ti, bod ti'n ein gwario ni fel i ti'n gweld yn dda o arglwydd yn ein bywydau ni gyda'n hamser, a'n doniau, yn yr eglwys ac yn ein bywyd. I ni'n gofyn i ti, i'n gwario, nellwn ni ddim meddwl am ddim byd gwell, na bod ti yn ein gwario ni i dy waith di ac dy ogoniant di yn ein bywydau. A diolch bod ni'n ennill cymaint wrth i ni gael ein gwario gen i ti. Arglwydd nawr, i ni'n cofio am ein gilydd, rhai sydd wedi bod trwy triniaethau, rhai falle'n mynd i wynebu triniaeth i ddod, rhai gartre o arglwydd mewn gwendid, ac i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Ac gofyn i ti'n cynnal ni arglwydd, gofyn i ti i helpu ni fod yn ymwybodol bod ti gyda ni trwy'r amser, dydd a nos o arglwydd, bod ni ddim yn digaloni wedyn, ond bod ni'n llawenhau yno ti ac yn y gobaith mawr sydd gyda ni. A bod ni'n byw yn dy gariad ac yn dy heddwch a dy dangnefedd di o ddydd i ddydd. Bendithia rhai o'n plith sy'n rhannu'r gair heddi arglwydd, nerthan nhw, cynnal nhw,
A phob un arglwydd sydd yn pregethu'r Efengyl, sy'n pregethu neges y Beibl fel gair Duw yn ein dydd ni heddi. Yn enwedig yn ein gwlad ni, nerthan o arglwydd a bendithio'r gwaith. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti nawr i faddau ni, ein pechodau, i ni'n gofyn i ti'n peidio yn harwen i brofedigaethau arglwydd temptasiynau, i ni gofyn ti cadw ni ragddyn nhw, i ni'n gofyn i ti hefyd i'n gwaredu ni rhag yr un drwg a rhag pob drwg o arglwydd yn ein bywydau. Gwna ni'n sanctaidd, gwna ni'n fwy fel yr arglwydd Iesu. Llanw ni ar ysbryd glân. O, arglwydd, llanw ni, mwyn i ni fod yn lân o arglwydd, mwyn i ni gael nerth i fod yn lân, ac mwyn i ni gael nerth i fod yn dystion i ti. Llanw ni o arglwydd, yn ôl addewid y gair, bod ni'n gael ein llanw o hyd yn enw Iesu Grist. Derbyn ni nawr felly ac aros gyda ni yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn gyda'n gilydd. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd.
Wel, i ni'n troi bore yma nawr at y ddameg fach yma gan yr arglwydd Iesu. Mae'n dilyn, wrth gwrs, dameg y ddafad golledig, y darn arian colledig, a wedyn mae'r mab colledig yn dilyn yr un thema sydd i'r tair dameg, ond mae yna ryw agwedd wahanol, mae yna ryw ddarlun gwahanol, ac felly mae yna bwrpas gwahanol i bob un o'r damhegion, neu bydd yr arglwydd Iesu dim ond i roi un ddameg. Mae yna niwons, mae yna ddarluniau chydig yn wahanol sydd yn helpu ni ym mhob un o'r damhegion. Pwrpas y ddameg, wel, ni'n gweld concern Duw am rhai sydd ar goll. Concern Duw, a Iesu Grist, wrth gwrs, am rhai sydd ar goll, a y bwriad wedyn ni o ddod o hyd. A wedyn y llawenydd mawr pan mae'n cael gafel ar y colledig. Ac i ni'n cofio nawr y cyd-destun pam mae Iesu'n adrodd y damhegion hyn. Wel, mae'n cael ei gyhuddo, wrth gwrs, gan yr arweinwyr crefyddol, y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Maen nhw'n ei gyhuddo fe trwy'r amser o rwbeth, maen nhw'n ei erbyn e, wrth gwrs, a nawr mae e'n croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda nhw. So, y grŵp yma o bobl o ddim yn mynd i'r synagog, ond nhw ddim yn grefyddol, ond nhw yn cael ei galw weithiau'n bobl y wlad gan yr arweinwyr crefyddol. Oedd eu pechod nhw falle yn amlwg, ond nhw ddim yn byw bywyd diwiol, a dyma nhw. Ac oedden nhw'n dod i wrando ar yr arglwydd Iesu, ac oedd e'n mynd weithiau i le lle oedd pobl fel yna i gael bwyd. Ni welwn ni mewn eiliad enghraifft o hynny. Ac yn y Testament Newydd, ni'n gallu gweld 4 agwedd at y bobl yma. So, casgwyr trethu, pechaduriaid, outcasts o'n nhw, ac o'n nhw'n byw bywyd aniwiol, ond oedd hynny wir wrth gwrs, ond nhw'n aniwiol. Oedd eu pechod nhw yn amlwg, ond nhw ddim hyd yn oed a cefndir neu yn ymarfer rhyw fath o grefydd. Mae 4 agwedd i weld yn y Testament Newydd at y bobl yma. Yn gyntaf, eu condemnio nhw. A dyma agwedd yr ysgrifenyddion a'r Phariseiaid yn gyffredinol i condemnio nhw. Bod nhw y tu hwnt i obaith i bob golwg, bod nhw beyond the pale, ac o ddim byd i wneud â nhw. Dyma y sleid cyntaf yn dod lan, chi'n cofio prawf yn cael ei roi ar Iesu Grist, ryw wraig wedi cael ei dal mewn godineb, wrth gwrs, wel nawr taflu cerrig. Mae'r gyfraith yn gweud le ni daflu cerrig, so condemnio y wraig yma. Wrth gwrs, doedd gyda nhw ddim wir concern am y wraig nac am y gyfraith, a bod yn onest, neu byddai'r dyn yn involved hefyd, wrth gwrs, trap oedd hwn i Iesu Grist. Ond yng nghanol hwnna, mae'r condemniad. A beth sy'n eisiau ni gofio yw bod y Beibl yn gweithio ni, bod y Testament Newydd yn gweithio ni, yn Efengyl Ioan, am yr arglwydd Iesu yn dod i'r byd, bod e ddim wedi dod i gondemnio y byd, ond bod e wedi dod i achub y byd. Dyw e ddim wedi dod i gondemnio, yn ei ddyfodiad cyntaf, mae wedi dod i achub. Wrth gwrs, yn ei ail ddyfodiad, bydd e'n dod fel barnwr. Barnwr pawb. A mi fydd yna gondemnio, wrth gwrs, i'r rhai sydd ddim yn iawn gyda Duw, sydd ddim yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Ond yn ei ddyfodiad cyntaf, dyw e ddim yn dod i gondemnio. Dyw e ddim wedi dod fel barnwr, ond fel gwaredwr, fel achubwr. A dyma ei agweddau, wrth gwrs, at felly pob math o bobl maen nhw ar goll. Gan gynnwys casgwyr trethu, pechaduriaid, ac wrth gwrs, i ni heddi nawr, i ni meddwl rhai sydd ddim yn mynd i'r cwrdd, rhai sydd ddim yn perthyn i eglwys Iesu Grist, rhai sydd ddim yn dweud bod nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu, rhai sydd ddim yn byw
i Iesu Grist, rai sydd ddim yn byw i ogoneddu Duw. Ac ni'n cymysgu gyda nhw, wrth gwrs bod ni. Falle bod nhw yn ein teulu ni, falle bod nhw yn y gwaith, yn yr ysgol, yn y swyddfa, i ni gyda nhw trwy'r amser. A mae hwn yn bwysig, beth yw'n hagwedd ni? Wel, beth i ni eisiau, os i ni fel Iesu Grist, yw nid i condemnio, ond i hachub nhw o'i pechodau. Dyna'r peth. Di ni ddim yn cyfiawnhau pechod neb. Mae pechod yn ddrwg. Mae pechod yn elyniaeth yn erbyn Duw. Ac yn wrthryfel. Rebelion yw e. Ond y mab y dyn wedi dod nid i condemnio, ond i achub. So, condemnio, beth bynnag oedd y cyntaf. Yr ail wedyn ni, sy'n agos iawn, ond dim yr un peth, yw dirmygu, edrych i lawr. Edrych i lawr ar rhywun fel yna. Ac wrth gwrs, yr un clasurol yw dameg y Phariseiad a'r casglwr trethu. Diolch Geraint. A'r Phariseiad yn gweddio, diolch bod fi ddim fel pobl eraill. Bod fi ddim fel y casglwr trethu yma. Diolch bod fi gymaint gwell na hwn. Ac beth i chi'n gweld yw dirmyg. Ac mae hynny yn cynnwys balchder, a mae hefyd yn cynnwys dallineb ysbrydol, trienus. Achos mae person sy'n cymryd yr agwedd yma ddim yn gweld bod ei hunan yn bechadur. Dwi ddim yn gallu gweld ei hunan yn yr un sefyllfa a'r person arall. Ac ddim yn gallu gweld, o'n i bai am ras Duw, bydde fe yn yr un man. A mae'n bwysig iawn, wrth gwrs, bod ni ddim yn dirmygu neb, bod ni ddim yn edrych i lawr. Dwi ddim yn rhan o agwedd Iesu Grist tuag at casglwyr trethu, pechaduriaid. Dwi ddim yn dirmygu. Na di. Dwi ddim yn ei dirmygu nhw. Mae wedi dod, wrth gwrs, i'w hachub nhw o'i pechodau oherwydd ei gonsern drostyn nhw. Does dim concern yn yr agwedd yma o gwbl. Be sy'n digwydd iddyn nhw? Wel, mae lan iddyn nhw, sy'n mots. Dwi'n perthyn iddyn nhw ragor nawr, dwi wedi dod o fyna. A sy'n mots be sy'n digwydd iddyn nhw, sy'n gwaniaeth. Dim concern. A beth i chi'n gweld yn y ddameg, a beth sy'n taro chi, yw y concern. Concern y wraig, concern y bugail, a concern y tad. Dwi ddim just, wel na fe, wedi colli un, mae 9 ar ôl dy fi. Wedi colli un ddafod, mae 99 arall dy fi. Wel, easy come, easy go, you win some, you lose some. Na, dim byd fel yna. Concern dros y rhai sydd ar goll. A dyna beth ni'n cael yn niw. Dyna beth sydd wedi dod â ni at Iesu Grist, yw'r concernau. Dyna beth sydd wedi dod â Iesu Grist i'r byd. Dyna sydd wedi mynd â fe i'r groes, yw y concernau. Ac os i ni'n bobl iddo fe, i ni eisiau cael ein llanw ar un concern, wrth gwrs, yn ein colonnau ni. Ac os i ni'n onest, i ni'n gallu colli fe, weithiau. Ni'n gallu colli'r concern yma dros rai sydd ar goll. Achos maen nhw ar lwybr llydan iawn sy'n arwain i ddistryw. I ni'n gweld hynny trwy'r Beibl. Weithiau yn yr Hen Testament, mae crediniwr yn mynd yn genfigennus o rhai sydd ddim yn credu. Yn Psalm 73, Asaf yn genfigennus, mae rhai sydd ddim yn credu yn yw, maen nhw'n neud yn dda, maen nhw'n neud yn iawn, maen nhw'n edrych yn dda. Ac o'n i'n dechrau mynd yn genfigennus, yn jealous o hynny, mae well arnyn nhw na fi, sy'n trial credu yn yw a gwasanaethu Duw. A wedyn, mae'n cofio, pan mae'n mynd i'r cysegr, mae'n gweld i diwedd nhw. Mae'n gweld i diwedd nhw. A maen nhw ar y slippery slope, maen nhw ar y sleid fawr, sy'n mynd i ddistryw, Ac wedyn mae agwedd yn newid. Dwi ddim yn jealous ohonyn nhw ragor, dwi ddim yn genfigennus. Ni'n yn genfigennus, ond dyle fod concern yn ein colonnau ni. Yn drydydd, eu croesawu nhw, cymysgu gyda nhw. Ac dyma y cyhuddiad fan hyn, am Iesu Grist, wrth gwrs.
bod e'n croesawu ac yn cydfwyta. Ac falle bod nhw'n cyfeirio at yr amser, diolch Geraint, pan nath Iesu Grist wrth gwrs i di Mathew. Mathew oedd un o'r disgyblion nawr yn gasglwr trethu ei hunan, gweithio i Rufeiniaid, bradwr, a Iesu Grist wedi galw fe i ddod yn un o'i ddilynwyr e. Ac dyma fe yn gofyn i'r arglwydd Iesu ddod i bryd o fwyd yn ei di, a gwahodd ei ffrindiau, casglwyr trethu, llwyth o'n nhw siŵr o fod yn fanna, a'r arglwydd Iesu mynd ac yn cymysgu gyda nhw ac yn ymwneud â nhw. Hynny yw, mae'n ymwneud â phechaduriaid, dyw e ddim yn ymuno â ni pechod nhw wrth gwrs. Dyw e ddim yn dilyn i llwybr o bechod, ond yn ymwneud â phobl, yn siarad â phobl, achos mae eu hangen nhw yn fawr iawn, iawn. Felly mae yna groesawu a cymysgu, wrth gwrs, bod yn gynnes, ond yn bedwerydd, mae yna agwedd arall i ni'n gweld fan hyn, ceisio. A mae hwnna'n mynd gam ymhellach yn dweud. Chwilio, ceisio, chwilio. Mae rhywbeth mwy bwriadol amdano fe. Ac mae Iesu Grist yn dweud, mae dyna pam ddath i'r byd. So, yr un ola nawr te, Zaccheus. Ac mae'r stori yn anhygoel. Mae twist yn y stori. Mae Zaccheus yn clywed bod Iesu'n dod, a mae'n trial bob ffordd i gael mynd i weld rhywbeth, i gael dringo'r goeden, i gael gweld. A chi'n cael yr argraff, mae Zaccheus yn chwilio am Iesu. A mae'n y goeden, a mae Iesu Grist yn gweud, Zaccheus, mae'n nabod wrth i enw dere lawr, wy'n dod i dy dyd i heddi. A beth sy'n digwydd trwy'r amser, yw mae nid Zaccheus sy'n chwilio am Iesu, Iesu sy'n chwilio am Zaccheus. A mae'n ffindo fe, a mae'n dod i'w fywydau, a mae'n gweddnewid i fywydau, ei gartre fe, ei arian a phopeth. Achos mae wedi dod i geisio, daeth mab y dyn, i geisio, i chwilio am, ac i achub y colledig. Gai y sleid nesaf, please. Mae'n gwybod chi wedi gweld rhain, wel, chi wedi gweld drones, wrth gwrs mae drones yn bobman nawr, mae'n debyg. Maen nhw'n stopo awyrenner a cymryd off a bethau, y drones yma. Ond yn Australia mae'r rhain, a mae'r drones yma ar y treithau. A maen nhw'n cael eu hedfan nôl amlaen ar hyd y trath, a maen nhw'n chwilio am sharks, wrth gwrs. Chwilio am sharks maen nhw, wel, nid chwilio i gael gafel ar y siarc, ond achos bod pobl yn nofio yn y môr, mae'r drones yn mynd nôl ymlaen a chwilio os oes siarc. Ac os oes siarc yn ymyl, maen nhw'n gallu rhoi y leifring yna, os oes eisiau, a helpu a diogelu pobl sy'n nofio heb yn wybod iddyn nhw, a siarc yn agos, neu'n dod yn agos atyn nhw. A mae hwnna'n ddarlun da yn diwe o'n gwaith ni, i ni chwilio. Mae pobl yn nofio ymhlith y siarcs. Mae pobl yn byw i bywyd heb Iesu Grist. Maen nhw ar y ffordd i ddistryw, wrth gwrs. Maen nhw mewn lle peryglus iawn. Ac i ni'n chwilio, yn cyflwyno yr efengil, yn gwachodd cynnig, yn cymell iddyn nhw ddod at yr arglwydd Iesu i gael bywyd tragweddol. A dyna ein gwaith ni. Ac i ni'n trwy hynny, i ni chwilio o hyd. Chwilio a chwilio. Ac mae hwnna'n arwain ni nawr at y wraig. A sleid nesaf, na fe, mae'n brwsio, mae'n neud ymdrech. Dwi ddim yn eistedd lawr ac yn gweud, mi ddaw i'r golwg. Chi'n gweud na weithiau, wedi colli, mi ddaw falle mewn pythwnos byddai'n ffindo fe to nawr, sy'n eisiau becso gormod. Na, nid yna'i hagwedd hi o gwbl. Mae'n mynd i drafferth. Mae'n neud rhywbeth bwriadol. A mae hwnna'n glir iawn yn y ddameg yma. Mae'n mynd mas o'i ffordd yn dweud. Mae'n brwsio llawr, mwy na thebyg llawr pridd, wrth gwrs. Bydde fe'n rwydd i golli rhywbeth. Tai tywyll ar y cyfan, dim lot o ffenestri. Mae'n goleio y lamp. Ond y pwynt yw, mae'n neud popeth y gall i feddwl i wneud
mwyn ffindio. Na fe. Mae'n gwneud popeth mae'n meddwl gallai wneud mwyn ffindio y darn arian sydd ar goll. Mae'n mynd i bob twll a chornel, a dwi ddim yn fodlon nes bod hi'n ffindio. Dwi ddim yn fodlon. Mae'n anfodlon, a mae'n chwilio bwriadol. Chi wedi cael y profiad gyda eich plant neu chwirion, maen nhw wedi colli rhywbeth hoff degan, neu rhywbeth maen nhw'n arfer mynd gyda nhw i'r gwely falle, sy'n rhoi cysur iddyn nhw. Os chi'n colli hwnna, wel, look out wedyn. Nes dim byd arall yn neud y tro, os e. A wedyn, mae rhaid chi ffindio fe. a dwi ddim digon da i weid, felly gewn ni efori, neu drwy'n o wedyn ni. Na, mae eisiau fe ar y pryd. A mae rhaid chwilio wedyn ni o ddifri i gael gafel arno fe. Gyda'r bwriad o ffindo. Chwilio gyda'r bwriad o ffindo a cael gafel. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd iawn o'r Efengyl. Mae'n ddarlun hyfryd o Dduw yn anfon ei fab i'r byd. Wedi dod i fyd tywyll iawn. Byd o bechod, wrth gwrs, byd colledig, syrthiedig, a mae'n dod fel yna. Mae'n dod fel goleuni. Mae yn goleio gyda ei air, wrth gwrs, gyda'i neges, gyda'r Efengyl. A mae'n byw heb bechod, mae'n marw drosto ni ar y groes, fel bod modd i Dduw gael gafel. Mae'n neud y gwaith yna ar ein rhannu i ni gael ein ffindio, i ffindio y rhai sydd ar goll. Ac wrth gwrs mae'r gwaith wedyn ni yn dod i ni, achos ni yw corff Crist. Ni yw corff Crist heddi nawr yn y byd, so i ni'n parhau i waith ceisio'r colledig. Ac i ni'n neud i ni'n ceisio rhannu'r Efengyl, wrth gwrs, i ni'n neud yn ein heglwys ni. I ni'n gallu neud yn ein bywyd personol, pan i ni'n tystiolaethu, ni'n gallu neud yn y cyfarfodydd yn ystod yr wythnos i gyda ni. Ac mae waith caled. Mae waith caled yn dweud. Cyhoeddi yr Efengyl, tystiolaethu, rhannu, caru pobl, gwachodd pobl. Mae waith caled, ac mae hynny'n glir fan hyn yn y ddameg. Mae yna waith yn involved. Gwaith. Ac mae gwaith yr arglwydd o chwilio a ceisio, mae'n rwyddach eistedd lawr yn neud yn byd, mae'n rwyddach peidio wneud ond dyma yw gwaith Iesu Grist. Dyma yw waith a dyma waith corff Crist wedyn ni. Ac mae'n bwysig bod ni'n cofio i ni'n bart o hwnna nawr. I ni'n ran o hwnna. P'un yn bersonol, yn ein tystiolaeth personol, p'un yn ein rhannau ni'n cymryd yn gwaith yr eglwys, i ni'n bart o gorff Crist sy'n dal i geisio, tra bod hi'n ddydd gras, mae pobl ar goll, a mae eisiau cael gafel i ddod â nhw at yr arglwydd Iesu ac ato fe, gan weddio y bydd e'n gweld yn dda i weithio trwyddo ni. Ac yn nesaf, mae'r llawenydd, wrth gwrs. Mae'r llawenydd yn dod. Ac mae y llawenydd yn dilyn y chwilio. Mae'n cyfateb i'r chwilio. Heb y chwilio, bydde ddim llawenydd. Ac mae yna lawenydd mawr o gael gafel. Pan chi wedi colli rhywbeth, chi'n chwilio amdano fe, a chi'n ffindio fe. Mae yna lawenydd, mae yna ryddhad, mae yna lawenydd arbennig. Ac mae'r arglwydd yn gweud bod llawenydd yn y nef, wrth gwrs. Mae Duw a concern. Mae Duw yn chwilio. Mae Duw yn llawenhau. A mae'r angylion yn llawenhau yn y nef. Y cyfeillion. Mae pob un yn galw eu cyfeillion i lawenhau. A mae'r angylion yn y nef, medde'r arglwydd Iesu, llawenydd ymhlith angylion Duw. Am un pechadur, maen nhw y diddordeb, maen nhw'n edrych ar waith yr Efengyl yn y byd ac yn llawenhau. Llawenydd yn y nef, ac i ni'n hiraethu, wrth gwrs, am y fwy o'r llawenydd yma yn ein dydd ni. Y llawenydd o weld rhywun yn dod i afael Iesu Grist, o dywyllwch i oleuni, o'i pechodau, o fod ar goll, o'r llwybr llydan
i'r llwybr cul. Mae'n dod â llawenydd mawr i ni. Mae'n dod â llawenydd i Dduw i weld pechadur yn edifarhau. Ac i ni'n gweddio, i ni'n gweithio a gweddio. Ac gadewch i ni ddal ati gan weddio byddwn ni eto'n profi y llawenydd o weld rhywun a rhywrai'n dod at Iesu Grist. Ac wedyn mae gyda chi ddarlun y darn arian fan hyn. Achos mae'n amlwg yr un sydd ar goll fan hyn, nid y ddafad nawr, y darn arian sydd ar goll. Ac mae'n amlwg bod e'n cyfeirio at y pechaduriaid a'r caswyr trethu, y person sydd heb Dduw, y person sydd heb Iesu Grist, wrth gwrs, dyma fe, ac mae e ar goll. Ac mae'n ddarlun gwahanol yn y ddameg yma, dyma chi, darn arian ar goll ar y llawr. Pwrpas darn arian yw gael ei wario. Pan mae ar goll ar y llawr yn gorwedd fanna, dyw e ddim yn gwneud dim byd. Dyw y wraig ddim yn gallu penderfynu na dewis beth i wneud, beth i wario, beth i brynu gyda'r darn arian yna. Dyw e ddim yn cyflawni ei bwrpas, chi'n gweld? A mae hwnna'n rhoi darlun i ni o fywyd rhywun heb nabod Iesu Grist, dyw e ddim yn cyflawni ei bwrpas. Beth yw'r llun nesaf? Dwi ddim yn cofio'r drefen nawr. Na fe, meddwl am ein hunain fel darn arian. Sori, tym bach yn siliw na'n sy'n ots. Meddwl am ein hunain fel darn arian, rhoi ein hunain yn y sefyllfa yna. A ar un nesaf nawr te i ni gael un gwell na ni. Mae llun y brenin ar y darn arian sydd gyda ni, os yw'n weddol newydd nawr, mae llun y brenin. A dyma lle daeth y darn arian yma ei ddefnyddio, ei bwrpas yw gael ei wario lle mae Charles yn frenin. Okay? Dyna ei bwrpas wrth gwrs. Tra i fod ar y llawr yn y pridd, dyw e ddim yn gallu cael ei ddefnyddio i'r pwrpas yna. A chi'n gwybod beth, dyna yw'n pwrpas ni wrth gwrs. Delw Duw sydd arno ni, i ni wedi cael ein creu gan Dduw, pob un ohono ni. Falle bod y ddelw ddim yn glir iawn, mae wedi cael ei smydio i gyd, wrth gwrs. Mae wedi cael ei ffedo i gyd gyda'n pechod ni. Ond i ni wedi cael ein creu gan Dduw i ogoneddu Duw, i fwynhau Duw, i wasanaethu Duw. Dyna'n pwrpas ni, i gael ein gwario, i ddefnyddio ein bywyd ni i gyd, ein gwaith, ein hamdden, ein doniau, ein hamser, popeth i ogoneddu Duw. I gael ein gwario clod iddo fe, lles eraill wrth gwrs. I garu Duw, i garu eraill. Dyma pwrpas ein bywyd ni. Ond wrth gwrs, dim ond wrth fod yn ngafel Iesu Grist a'r pwrpas yna'n cael ei gyflawni. Fel arall, mae'r darn arian ar goll. A mae'n drist iawn, wrth gwrs. Mae'n gwirionedd i ni dan ddylanwad Satan, nes bod ni'n dod at Iesu Grist. A falle bod pobl yn defnyddio eu doniau a'u hamser, maen nhw'n gwneud gwahanol bethau, ond dyn nhw ddim yn eu defnyddio nhw yn heyrnas y brenin. Maen nhw'n defnyddio nhw falle clod iddyn nhw eu hunain, gwasanaethu rhyw bwrpas arall, beth bynnag yw dyw e ddim yn ddiwiol i ogoneddu Duw, i ogoneddu Iesu Grist. A dyma chi'n cael y darlun yn y darn arian yma. Ac a gweud y gwir, mae'n anghyfreithlon os ych chi'n gwario arian un deyrnas mewn teyrnas arall. Mae'n legal tender hyd yn oed. A fel yna mae bywyd rhywun sy'n gwastraffu ei fywyd ddim yn caru Duw, ddim yn ceisio Duw, ddim yn gogoneddu Duw a gogoneddu Iesu Grist. Dyna'n pwrpas ni. I ni yma i gael ein gwario ganddo fe, clod iddo fe ac lles i eraill. A dyma chi adnod sy'n dod yn agos iawn at hyn gan yr apostol Paul. Fe wariaf fi fy eiddo,
nid jyst fe wariau, fel mewn Saesneg, I most gladly spend. Fe wariau fi, p'na ei eiddo neu amser neu unrhyw beth arall, yn llawen, ac fe'n gwariaf fy hunan i'r eitha dros eich neidiau chi. A chi adnod, a chi ddywediad, wy'n fodlon fel arian i gael yng ngwario. To be spent. Wy'n fodlon. To spend and be spent. I roi o'i amser, wrth gwrs, i roi o'i egni, dyna beth oedd e, i gyflawni ei weinidogaeth oedd wedi cael ei alw iddo fe gan Iesu Grist ar y ffordd i Damascus. I fywyd e nawr oedd gwasanaethu yr arglwydd Iesu, ac oedd e'n awyddus i wario'r cwbl fel petai yn y gwaith yna. Ac oedd gyda fe bwrpas uchel iawn, oedd gyda fe nod uchel iawn nawr yn ei fywyd e. A mae hwnna'n gwestiwn da i ni bore yma i holi ein hunain. Yn gyntaf, ydw i yn llaw Iesu Grist? Ydw i wedi dod i gredu? Ydw i wedi edifarhau a dod at Iesu Grist? Fel bod yn gallu yngwario fi fel mae'n gweld yn dda. Yn ail, ydw i'n dweud bod fi'n Gristion bore yma, ond ydw i'n dal nôl mewn rhannau o mywyd rhag cael fy ngwario gan Iesu Grist. Os na ddyla nôl, os na ymarodrwydd, i fynd mor bell ar apostol Paul, gwario, cael fy ngwario, i'r eitha, sy'n ots. Na'n hwrpas y mywyd ni, dyna bwrpas y modolaeth i ar y ddeiad, dyna amhleser pennau yw cael yng ngwario dros yr un sydd wedi gwario ei hunan dros o fi, wrth gwrs. Na'r Efengil, dyw Iesu Grist ddim wedi dyla nôl o gwbl, mae wedi rhoi ei hunan drosom ni. Ac wedyn ni eisiau rhoi ein hunan droso fe a dros eraill yn ei waith e hefyd. I ni'n diolch i'r arglwydd am y ddameg fach yma y bore yma. Mae'n ddameg syml, darlun syml, wrth gwrs, ond mae'r neges yn bwrpasol iawn, mae'n amserol i ni, ac i ni'n diolch amdani. I ni'n diolch yn gyntaf bod a concern dros y colledig. Concern dros bechaduriaid yn ei cyflwr colledig, bod wedi dod i'r byd i chwilio, a bod wedi ffindo ni, bod wedi cael gafel arno ni, ac bod ni'n saff yn ei law a nawr yn gallu cael ein gwario. Dyna darlun, y darn arian yn arbennig, bod ni'n gallu cael ein gwario nawr yn ei waith Ac os oes rhywun yma bore yma sydd ddim wedi dod, mae rhaid dod at Iesu Grist, mae rhaid edifarhau wrth gwrs, mwyn cael yn ffindio, dod i'w afel Gadewch i ni bidio dyla nôl, ond trwy ei ras i ddod i gael ein gwario, fel mae e'n gweld yn dda, yn ei waith ac yn ei wasanaeth. Gogoniant yw enw. Amen. Wel, o'n i methu meddwl ta beth am emyn gyda'r wraig yn chwilio, ond mae'r emyn am y bugail yn chwilio gyda ni bore yma. Bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisio i braidd trwy'r erchyll anial mawr.
Diolch Arglwydd am dair i ni y bore yma. Diolch o Dduw am dy sêl di i geisio ac i achub y colledig. I ni'n diolch bod e gyd yn dod oddi wrtho ti, bod e'n dod trwy dy fab Iesu Grist ac wedi'n cyrraedd ni o arglwydd. I ni'n diolch a diolch ac i ni'n cyfadde arglwydd bod ni'n gallu colli ein sêl a bod ni'n gallu colli'r concern yma o arglwydd. I ni'n gallu blino yn y gwaith wrth gwrs ac i ni'n gofyn i ti'n cynnal ni eto. I ni'n gofyn i ti roi gras i ni eto arglwydd. Llanw ni a dy sêl di o arglwydd dros dogoniant a dros y colledig hefyd. Ac nertha ni arglwydd yn ein hagwedd. Ac ni'n goddio trwy dy ras o byddi di'n dod ar agor. Byddi di'n ffindio ar agor o arglwydd o rhai sydd ar goll ar hyn o bryd. A'i bywyd nhw yn ddiwerth mewn gwirionedd o arglwydd heb cael ei gwario yn heyrnos y brenin ac wedyn ar y llwybr i ddistryw. Trigarha arglwydd ac rhoi ni gonsern, rhoi ni nerth i geisio o arglwydd i chwilio ac i ti wedyn i achub. Diolch arglwydd. Rhoi ni'r un agwedd ar arglwydd Iesu, rhoi ni'r un meddwl, rhoi ni'r un llyged ag wrth edrych o'n cwmpas ni ar eraill. Bendithia ni arglwydd, aros gyda ni, gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a rhoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.